Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Etena saccavajjena sabbadukkho vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā tassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Jayo munindassa subodhimūle, ahosi mārassa parājayo hi, ugghosayuṃ devagaṇā pasannā, etena saccena jayassu tuyhaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā sabbe vassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Ajjattaraccha sūkaramahisayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu mayhaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. දීර්ඝායු සම්පන්නිය වේවා. අපේ ගරු කටයුතු පණ්ඩිත හාමුදුරුවන් වහන්සේ, ඒ වගේම චන්ද්‍රාවතී සෙනෙහිබර මෑණියන් වහන්සේ, ඒ වගේම දියණිය, මේ ඇතුළු කොට ගත්ත පින් පෙරහැරට එකතු වුණු සංවිධානය කරපු මගේ රත්තරන් අම්මලා අප්පච්චිලා තරුණ කුඩා හැම දෙනාටම මේ උතුම් කුසලයේ හේතු වේවා වාසනාව වේවා. ඒ වගේම අපි පින්කමක් කරලා නොපෙනෙන සියලු දෙවියන්ටත් නොපෙනෙන සත්වයන්ටත් අපි අනුමෝදන් කරනවා. එහෙනම් සියලුම සංසාරගත ඥාති සමූහයාට මේ උතුම් කුසල අනුමෝදන් කරනවා. භූමාටු අහස විමාන සහිත වෘක්ෂ පර්වත සියලු දෙවියෝ මේ උතුම් කුසලයේ අනුමෝදන් වේවා. සියලු භූතය, සියලු ප්‍රේතය, සියලු අමනුෂ්‍ය නොපෙනෙන සත්වයෝ මේ උතුම් කුසලයේ අනුමෝදන් වේවා කියලා අනුමෝදනාව සිදු කරමු. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. හොඳයි, බොහෝම වන්දනා කරන්න අපේ පණ්ඩිත හාමුදුරුවන් වහන්සේ, ඔබ වහන්සේලාට, ඔබ වහන්සේට නිදුක් නිරෝගී භාවය ලැබේවා කියන උතුම් සිතුවිල්ලෙන් මා කීවාට පසු මෙහෙම කියවන්න. Okāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Dutiyampi sādhu sādhu anumodāmi. Tatiyampi sādhu sādhu anumodatu. හොඳයි. හැමදෙනාටම දීර්ඝායු සම්පන්නිය ශ්‍රී සාන්තිදායක වේවා.